Si dengkehken lebe lagu pujin arah PJJ Galatia. 3 ayat 6 seh 9. Galatia 3 ayat 6 seh 9. Enda iogeken kami jenda nari, kam si pepalosa. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Perpulungen Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda ibuat i bas padan si ndekah nari, erpalasken Kitab Nehemia, Nehemia 9 ayat 26 seh ayat 31. Mari sinen pustakanta, Kata Dibata si seh man banta, e me kap erpalasken Kitab Nehemia, Nehemia 9 ayat 26 seh ku ayat 31, enda kari iogeken kami secara tunggal, iogeken kami man kerina perpulungen, bagenda Kata Tuhan. Nehemia 9 ayat 26 seh 31. Tapi berontak bangsandu man bandu, janah isimbakna kam. Undang-undangndu ipudikenna. Ibunuhna nabi-nabi si mereken pertenget man bandu, si nuruh ia gelah mulih ku kam. Igombangina kam alu mesangen. E maka ipelepasndu musuh-musuhna, naluken dingen merentah ia. I bas kiniseran erlebuh ia bandu mindo penampat, janah ialoindu ia i Surga nari. Erkiteken perkuah atendu si mbelin, iberekenndu man bana pemimpin-pemimpin si mulahi ia i bas musuh-musuhna nari. Kenca enggo ka aman, erdosa ka ia mulihken. E maka ipelepasndu ka musuh-musuhna naluken ia. Tapi kenca jera ia dingen mindo gelah iselamatkenndu ia, ibegikenndu ia i Surga nari, janah enggo megati kal ipulahindu ia. Erkiteken perkuah atendu si mbelin, ipersingetindu ia gelah patuh man pengajarenndu, tapi i bas ukurna meganjang, itulakna undang-undangndu. Aminna gia dalan ku kegeluhen e me arah ngikutken undang-undangndu, tapi mekeng ia, la nggit ngikutken kam. I bas tahun ku tahun saber kam man bana, janah ipersingetindu ia alu kesahndu arah nabi-nabindu, tapi pasek bangsandu, e maka ipelepasndu italuken bangsa-bangsa si deban. Amin bage gia, perban mbelin perkuah atendu, la itadingken tah ikernepkenndu ia, kam kap Dibata si melias dingen perkuah. Terjeng enda pengogenta. Mejuah-juah. Selamat wari Minggu. Selamat wari Minggu. Uga beritandu, me sehat? Sehat. Puji Tuhan. Iya. Tentu kam piga nomor polisi, adi lit kejadian bas kuta enda. Nomor pemadam kebakaran tentu. La kan? Di kuta lit kebakaran, nomor piga lit kak musti hubungi. Pe banci la ngasup tadi. Iya, padahal e penting kal. Ntah perlu kita layanan ambulan, kena nomor piga kita musti hubungi. Ai pe la ngasup. Sebab sekalenda, isehken sada tema man banta, erlebuh man Tuhan mindo penampat. Adi erlebuh, me harus sieteh ise si man lebuhen. Adi erlebuh harus sieteh ise si man lebuhen. Lit kebakaran i bas kutanta enda, la sieteh ise si man lebuhen. Si dilo kap kari ambulan, ntah si dilo kari tim, misalna ntah tim kesehatan saja, padahal kita butuh pemadam kebakaran. Tentuna harus jelas kal sieteh ise si man lebuhen. Ise si man lebuhen e, janah i bas kita erlebuh e harus jelas penandeta. Metehndu? Metehndu erlebuh? Jeremia 33 ayat 3. Je jelmana. Jeremia 33 ayat 3. Lebuhlah aku, maka kualoi kam, sebab melala ateku perkara si kuturiken man bandu. Lebuhlah aku, maka kualoi kam. Penungkunenna genduari man banta. Kuari, merayaken nge kita ngelebuh, empangen siakap si gegehi. Adi la kari gegehi tan si dua enda labo lit. Adi la kin kari cariken bagenda labo lit. Memang payo. Adi la cariken labo reh. Sebab labo reh naktak i surga nari harus dengan dicariken. Tapi sendah ipersingeti. Erlebuh man Tuhan, mindo penampat. Jeremia 33 ayat 3. Lebuhlah aku, enda nomor telepon Tuhan. Jeremia 33 ayat. Lebuhlah aku, maka kualoi kam, melala ateku perkara si kuturiken man bandu. Minggu enda, Minggu Pasion si peteluken, Minggu Reminiscere, si ningetken man banta, ingetlah min perkuah atendu, o Jakup. Lang Tuhan e ingetna ngelalap perkuah atena. Terkadang bagi ogenta enda ndai, bagi bahan renungenta enda ndai, tahun ku tahun sabar Tuhan e, bagi-bagi denga kam lalap, sanga susah e, bage. Kenca enggo erjanji, tahun enda kari 2024, janji kal aku tutus PA Mamre, i bas ukurna nandangi nutup tahun e. Bage dalanina sekali tahun pemena i bas minggu pemena i bas 2024, sekali saja ngelang. Sekali saja ngelang PA Mamre. Padahal akhir tahun dia erjanji, tutus aku kari. Dua kali dalanina, dua kali nandang-nandang terakhir e pe kari. Tahun ku tahun, sabar aku, bage isingetken Tuhan. Tahun ku tahun,